Itu satu dari mana? Woi, Din. Dari Kenapa, Liv? Kamu jangan tidur di pelajaran ini terus, Din. Kan Bunita garam. Iya, sorry aku ngantuk banget soalnya. Tadi aku udah tahan, tapi karena dingin jadi tambang kayaknya. Kamu begadang lagi ya? Tahu aja. Kan dibilangin masih aja begadang. Kamu tau gak sih efek negatif begadang tuh banyak? Tapi kan kamu tahu, Liv, aku gak tugas, malam aku gak bisa karena aku harus kerja. Iya juga ya, tapi kan tetap aja kesehatan kamu tuh penting. Untung aja nggak pernah kepergok sama guru di kelas. Itu oke-okean sih. dapatnya ini dari A01. Oh, itu. Ya, Intan mau nanya apa? Gak nanya sih, cuman suara ibu ambil beneran bukan orang. Sayanya apa sih ini orang? Diri aja. Enggak kok, saya nggak lihat tadi mereka ribut. Pas saya ngajar, mereka juga diem. Seriously, ibu nggak dengar? Mereka di depan kami loh, bu. And mereka very noisy banget. Kan kita jadi nggak fokus dengerin ibu menjelaskan pelajaran. Aku tahu mau jelitin mereka, Liv, tapi kita yang salah juga. Tadi kita ngomong juga kan. Itu aja alasan kalian, buktinya ada. Kan nggak boleh bawa HP ke sekolah, bu. Tapi aslinya kalian bawa kan? Oh iya Bu, tadi saya juga lihat Dina tidur pas ibu menjelaskan pelajaran. Kan ibu paling nggak suka sama murid-murid yang tidur di kelas. Kamu emang nggak sendiri? Aku aja yang teman sebangku Dina nggak ada lagi tidur. Jangan asal nuduh deh. Siapa yang asal tuduh? Emang aku lihat kok dia tidur. Lo aja kali sebagai best friendnya Dina belain dia, ya kan? Aku aja deh lo. Bagusnya dihukum nggak sih, Bu? Heh, kalian ada bukti nggak emang ya cewek kesukaan fitnah? Siapa yang fitnah? Mau aja kali yang ngebelain dia. Tapi Dina beneran nggak tidur loh Bu, saya lihat sendiri. Udah, Liv, nanti kelas jadi nggak kondusif. Atau enggak gini aja nggak sih Bu? Coba Dina kerjakan satu soal yang gue jelasin tadi. Kalau dia bisa, berarti dia nggak tidur. Kalau dia nggak bisa, berarti dia tidur pas ibu menjelaskan. Setuju, ibu harus gituin sih, biar literally si Dina bertahun tidur di kelas. Oke? Dina, silakan kamu kerjakan soal di depan. Mampus. Ngerti lagi, Dina ngerti nggak ya? Tenang aja, Liv, aku bisa kok. Ya, saya semangat. Ah, mampus lo Din, paling nggak bisa kerjain kan? Iya, paling dia pelongo-pelongo di depan, rasain tuh. Kenapa Din nggak bisa kerjain ya? Udah deh, lo itu tidur pas Bu Nita menjelaskan. Tahu tuh kok bengong? Dikerjain dong soalnya kalau benar nggak tidur. Kalian bisa diam dulu? Dina, ayo kerjakan soal ini. Ya, baik, betul sekali. Keren Din, kecil banget sih kamu. Biasa aja. Tapi beneran bagus tahu. Kok kamu udah bisa jawab soal karena kemarin baru diajarin sama guru. Ya sih, aku udah belajar dari rumah karena aku takut ketinggalan pelajaran karena kan aku sibuk kerja. Oh, besok ajarin aku ya hari ini. Maya ya? Lo tuh ya, kalau nggak bisa aja, nggak usah ngasal jawabnya. Gak usah sok pintar, gue tahu kok lo itu nggak bisa ya kan? Never you. Mohon maaf aja nih, masalah kalian apa sih? Kok iri aja sama Dina? Siapa yang iri? Lo aja kali sama teman lo itu. Sok pedean, sok cakepan, nice banget tau nggak? Kalian kenapa sih ganggu aku terus? Padahal aku gak pernah jalan sama kalian. You're asking. Gak denger apa yang Lili bilang tadi. Lo tuh sok kepandaian. Sedar diri heh. Kita berdua sadar kok, kalian berdua aja nggak sadar kalau Dina itu emang lebih pandai daripada kalian. Wah, lunjak lah. Yang lucu apa? Bukannya kalian sendiri yang merasa kesal karena aku bisa jawab. Takut kalah saya? Iya. Tersenyum, kira keren kayak gitu. Oh, iya dong, orang Dina bisa jawab pertanyaannya. Bacot 9%. Cih. Maaf ya, di sini nih bukan baru, bukan jaksel. Stop pakai bahasa gado-gado. Hahaha. Lo tuh ya. Kita ingat aja dari sini. Mau saya aja nggak tenang. Awas aja lo. Dina, setelah kamu datang. Iya Bu, maaf Bu, tadi sedikit agak terlambat. Ya apa ya udah. Kamu mulai kerja ya. Kita ada kehabisan piring, banyak meja lagi kucikan. Oke, Tolong Bu. ya. Iya Bu. Kasih Bu. Dina? Lo kerja? Lucu banget ya, ternyata lo semiskin itu.
Silahkan ambil tempat duduk yang nyaman untuk memesan makanan. Ngalihin topik, sorry gitu kali. Jadi gimana lo bisa sampai kerja di sini? Berarti lo miskin itu ya? Punya rumah nggak? Waduh, sorry banget tangan gue kepleset. Apa-apa kok, biar saya bersihkan. Maksud lo apa ya? Maksud gue nggak tahu. Kamu ngajak berantem? Lo pikir dia takut sama lo? Enggak. Nina, lepasin dia. Saya minta kamu jelasin apa yang dia. Dia boleh duluan, Bu. Gak gitu bu, kayak ibu aja nih yang gak beres. Saya lagi makan, malah saya nggak makan sama teman saya. Kejadiannya nggak gitu, Bu. Baik, kami akan mengganti makanannya. Bukan masalah makanannya sih bu, cuman sisa pegawainya aja nih udah ospek. Nina, aku dengar kata Intan. Bukan begitu, Bu. Saya bisa jelaskan semuanya. Silakan jelaskan, saya akan diam. Tadi kan saya lagi bersih-bersih, Bu. Dia datang, tiba-tiba dia langsung melempar minuman, Bu. Awalnya saya cuma sabar, Bu, saya bersihkan. Tapi tiba-tiba dia ngelunjak, Bu. Tapi Nina, kamu awalnya gitu sama pelanggan. Minta termasuk paling tidak setia loh. Tapi dia tadi saya sudah sabar, Bu. Tapi dia tetap aja jadi masalah sama saya. Apa iya? Tolong sih kata saya. Di sekolah aja dia benci sama saya bu. Bohong, Bu. Dia ada CCTV kan, Bu? Waduh, ada CCTV segala lagi. Aku bisa ketahuan nih. Kalau ibu nggak percaya sama saya, silahkan cek CCTV di rumah makan ini, Bu. Oke, biar saya cek sebentar ya. Bagaimana, Bu? Benar kan? Saya tidak bohong kan, Bu? Iya. Yang kamu katakan itu benar. Baiknya kamu, Intan, pergi sekarang sebelum saya tendang dengan saya yang tidak elit. Maaf ya Dina, tadi ibu hampir aja memarahi kamu. Padahal kamu yang salah. Iya Bu, nggak apa-apa Bu. Udah, lanjut saja ya. Baik Bu. Hai guys, ketemu lagi di vlog kita berdua. Nati, alias aku Nayana. Dan aku Rati. Hari ini kita mau ngapain ya? Tebak dong, hari ini kita mau ngapain? Ayo komen guys. Kak, aku udah kasih gift. Sapa aku dong Kak. Thank you Kaila. Oh iya, sehat-sehat Kaila. Love you Kaila. Coba lagi dong guys. Coba lagi dong. Ayo komen guys, komen. Kita mau ngapain hari ini? Kita mau ngapain? Ayo coba guys. Oh iya betul banget ya. Jadi ada yang bilang ada komen kalau hari ini kita bakalan bagi-bagi iPhone buat ada yang ada di sekitar kita. Nah betul banget ya. Kita bakalan bagi HP buat orang yang ada di sekitar kita. Contohnya gimana tuh Kak? Nah contohnya itu kayak orang yang lagi membutuhkan gitu ya guys ya. Oke, mari kita cari orang yang beruntung kali ini. Itu ada nggak sih yang HP-nya udah retak-retak gitu? Mana? Nah guys, kita udah ketemu nih sama orang yang akan menerima iPhone 13 Pro Max. Mari kita samperin. Ayo. Hai Kak, saya sibuk nggak? Ah, saya Kak, enggak Kak, kebetulan lagi kosong aja. Sebelumnya nama Kak siapa? Nama saya Dina Kak. Wih, merah nih. Videoin lah. Nah, jadi hari ini tuh kami kan lagi bagi-bagi. Jadi kakak orang yang terpilih itu soalnya. Jadi kami lihat itu maaf ya udah retak-retaknya. Hah, beneran Kak? Ini nggak bohong kan Kak? Beneran dong. Alhamdulillah. Kasih banyak ya Kak. Ini boleh bantu aku Kak? Boleh dong. Kasih banyak Kak. Oke. Semoga kamu sukses ya. Ya Kak, Alhamdulillah. Kasih Kak. Guys, dulu dadah. Ketemu lagi ya. Bentar. Nah, jauh pergi. Sini. Ada apa ya Kak? Itu kan HP-nya kami punya kami. Tapi kan tadi udah kasih sama saya Kak. Oh, jadi lo beneran ngarap? Bener. Ih, kenapa tuh? Lo kok harus kayak gitu sih? Sini lah. Tapi itu untuk saya tadi Kak udah dikasih. Hah, beneran ngarap mau HP? Kerja dong. Kami aja kerja buat dapetin HP tuh. Tapi kan tadi udah dikasih sama saya Kak HP. Kalau mau HP kerja udah saya. Wah, apa nih? Ini selama ini cuma settingan. Wah, aku harus sebarin sini.
bersama aku Nia, si paling tahu berita viral. Jadi di sini aku lagi bersama Dina nih yang lagi viral itu loh guys. Hai guys. Oke Dina, jadi kamu bisa mengenalkan diri kamu ke kamera dan kamu ceritain gimana kisah kamu yang memalukan kemarin itu. Hai guys, perkenalkan nama saya Dina. Jadi di sini saya diundang sama kakak ini untuk menjelaskan kejadian viral kemarin. Jadi kemarin itu sempat viral ya. Saya juga nggak menyangka bahwa berita itu bisa booming gitu. Jadi kemarin gini kak, ada seorang influencer itu awalnya dia mau ngasih iPhone itu kak. Saya kira itu kontennya beneran gitu kan. Tapi pas di luar konten kak, pas kamera udah mati, itu dimatiin. Pas itu disuruh kembali lagi iPhone-nya kak. Jadi di situ kebetulan ada kamera lain juga merekam kejadian itu. Ternyata viral kak. Jadi saya juga nggak nyangka viral gitu. Jadi saya ditipu kak. Jujur ya kak, karena kejadian itu saya merasa sedih juga karena saya juga berharap kak dapat iPhone itu karena saya sendiri juga bekerja karena ibu saya juga lagi sakit kak. Jadi saya harus hidupi ibu saya gitu. Jadi saya juga sedih. Jadi begitu ya, ibu kamu sekarang lagi sakit dan kamu harus banting tulang demi berobat ibu kamu ya? Iya kak, karena saya anak satu-satunya. Kasian ya kamu. Oh iya, aku ada nih sedikit bantuan dari orang baik. Kamu terima ya. Ini bukan prank lagi kok. Aku nggak mau sebut nama sih. Ya yang pasti nanti Nayana dan Rati jamu masa lagi. Ini bener kan kak? Ya. Kasih banyak ya kak. Berterima ya kak. Ya. Oh iya, kemarin ada salah satu artis yang mau biayain kamu sampai sukses. Dia kemarin nge-DM aku terus minta bilangin ke kamu. Kamu mau ya? Harus mau. Alhamdulillah, makasih banyak orang baik. Lagi ya? Dengar ibu menjelaskan apa? Berarti dia mendengarkan ibu. Kok iri-iri aja? Si, guys, ini ya. Kini tiba saatnya cerita tentang kita masa di sekolah. Ku raja dan kau lara punya.